Salutaris hostia, quae celi patis hostium, tela premon hostilia, darum orfe auxilium, Oni Trino quae Dominum sit sempiterna gloria, Qui vitam sine terminum nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment thine. our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise in all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, and reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurangnan niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sarwal daw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman.
Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Umaw asin salamat sa imo sagod paman. Pag umaw na naman aki ipati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainut-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na ngayon po kan sa imong pagkaherak. Anenot na mamundo na misteri ang pagpamibi ni Jesus at tatamnan ni Getsemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok ka karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, pano ka ng grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mga babae gabo, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag umaan na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainut-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno.
Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio o nang gayo na ipokan sa imong pagkahera. Ang ikaduhang misteryo, ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalonan ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, manyari ang buot mo digdi sa daga nin siring sa langit. Sa mong kakanon sa aral dawi taong samuya ang unyan, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdaraha sa sugot kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, inurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, inurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, inurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Pagumang Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumaon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasaklan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nang gayo ng ipukan sa imong pagkahera. Anika, tulong misteryo ang pagkorona intuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sarwal daw itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasaklan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, asinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, asinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag umawon na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan. Ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o gayo ng alipok sa imong pagkayara. An ikapat na misteryo. Ang pagpasa ni Jesus kang krus pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sumong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyang niya, patawaran mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mal na aking si Jesus.
Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagmaunan ang mga sinanaki, pati ng Espiritu Santo. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umao na naman sinanaki, pati ng Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasala, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nang gayo po kan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo ang pagpakwa sin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inanin Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sa sinorok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sa sinorok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sa sinorok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sa sinorok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sa sinorok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sa sinorok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababae gabos, sa sinorok pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Isus ko, patawara kami kan sa maon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria ang Reyna, inanim pagkaherak, tara kabuhayan, asing kamisan, ika ang pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na akin na iba, ika bako sinananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilinya kami kan among mahirap ko, asing pagkatapos kani subol sa muya, ipakita mo sa mo sa inyong sa Jesus. O mahirakon, o maunggayon, o mahamiso na Birhen Maria, ipamibi mo kami santay nanin Diyos. tanganin pa pagkaniguon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, ang sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagganitaw, pagkagada sing pagkabuhay liwat, binalukat para sa mo na balus na iyong buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamal-mahal rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang saingdan mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang saingdan kapanugaan, huli man sana kay Kristong kaguranan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaran ni Ama, Aki, Aki, Padre, Espiritu Santo. Amen.
Tum ergo sacramentum veneremur celui et anticum documentum novo datritui Preste fides supplementum sensum effectui Genitori genitor genitoque blessed jubilatio salus norbertus coque sed et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. You have given them bread from heaven, having us witness within it. Let us pray. Lord Jesus Christ, you gave us the Eucharist as the memorial of your suffering and death. May our worship of the sacrament of your body and blood help us to experience the salvation you won for us. In the peace of the kingdom where you live and reign with the Father and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Blessed be God. Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the most holy sacrament of the altar. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the name of Mary, Mother most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy and immaculate conception.
Blessed be her glorious Assumption. Blessed be her glorious Assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God and his angels and his saints. Blessed be God and his angel and his saints. O sacrament, Most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine. Diyos maray na aga sa saindo mga tugang. Ngunyan sa tuyang ginigirumdom ang pagkamartir ni San Ireneo Obispo. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot man niya to sa misa ngunyan, ang misa pasasalamat dinudulot ni Mr. and Mrs. Alvin Dacuya, asin pamilya, David Manaog Jr., Mayumi Karmata, asin pamilya, Jerome Manaog asin pamilya, asin sa kapahingaloan man kan kalag ni Felipe Maria Mirna Rumulo asin Pedro. Matindog na po ang gabos. Umawunan kagurangnan, magawit sa kaugmahan, patanugon ng gitara, hayupon niya to ang trumpeta, asin magtugtog sa arpa, huli tabi nagian sa tuyang mga
sa iraram kan kadikluman, umawunan kaguranan, mag-awit sa kaugmahan, patanugon ng gitara, hayupon niya to ang trumpeta, asin magtugtog sa arpa. Sa ngaran ka na maasin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nantaan pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa too kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa toan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos amang makakamhan, inapod mo si San Ireneo na magtukdo kan katotohanan asin magdaranin katuninungan sa imong simbahan. Huli kan sa iyang mga pamibi asin pagsurog, baguhaan sa mong pagtubod asin pagkamuot, tanganing maghinguwa kami para sa pagkasararo asin katuninungan inihinahagad mi. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po sa pagginanyog kang mga babasakon. Pagbasa sa ikadawang libro nin mga hadi. Sa ikasampulong bulan, kan ikasyam na taon nin padhade ni Sedecías, ikasampulong aldaw nin bulan, ni Nebuchadnezzar, hadi nin Babilonia, kaiba ang bilog niyang hukbo. Nag-abot tanganing labanan ang Jerusalem. Pinalibutan ninda ang syudad asin naggibo nin mga tichera sa palibot. Pinalibutan ang syudad sagkod sa kagsarong taon kan hading si Sedecías. Sa ikasyam na aldaw kan ikaapat na bulan, an banwaan inabtan nin makuring gutom asin dai nin kakanon an mga tao. Kan malaog na ang syudad, an hadi asin an sa iyang mga soldados, nagdurulag pagkabanggi. Nag-agi sa pintuan na nasa pag-ultanan nin duwang paril, harani sa tatamnan kan hadi. Ninhulita ang syudad, napalibutan kan mga Kaldeo, nagpasiring sinda sa Arabia. Alagad ang hadi, linamag kan mga Kaldeo, asin inabot sa lantad na harani sa Jericho. Binayaan kan sa iyang hukbo. Dinakop ang hadi, asin dinara sa Rabia, sa Ribla. Duman, inatubang sa hadi nin Babilonia na nagtaon nin silot sa iya. Pinagadan ang mga aki ni Sedecías duman sa atubang nin sa iyang mga mata. Dangan binuta si Sedecías. Ginapos asin dinara sa Babilonia. Sa ikapitong aldaw, kan ikalimang bulan,
Ikakagsiyam na taon ni Nebuchadnezzar, hari ng Babylonia. Si Nebuzaradan, kapitan kan mga bantay, nagduman sa Jerusalem bilang sinugo kan hadi ng Babylonia. Sinulo niya ang templo ng kagurangnan, an haron kan hadi, asin ang gabos na harong sa Jerusalem. Ang mga paril sa palibot kan Jerusalem, ginaraba kan mga soldados, nakaiba kan kapitan nin bantay. Ang mga tao na natada sa syudad ito man na mga nakisumaro sa hadi nin Babylonia. Ang gabos binihag ni Nebuzaradan, kapitan kan bantay. Alagad nagkapirang mga dukha kan rona iwinalat ni Nebuzaradan, tanganing atamanon ang mga ubasan, asin ang mga uma. At tataramon in kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang dila ko maputol kung ako maglingaw sa imo. Ang dila ko maputol kung ako man maging maraot sa imo. Sa pangpang kan mga salog nin Babylonia, kami nagturukaw asin nagtarangis, kung samuyang narumduman ang Jerusalem, duman sa mga kahoy na sipres, isinabit mi ang samong mga arpa. Ang dila ko maputol kung ako man naging maraot sa imo. Mga awit, hinagad kan mga nakabihag sa mo. Sinadol kami kan mga nagpasakit sa mo na mag-ugma. Awitan nindo kami kan mga awit sa Sion, olay ninda. Ang dila ko maputol kung ako man naging maraot sa imo. Paano kami nga makapag-awit sa kagurangnan, mantang kami mga dayuhan sa ibang daga, kung ako makalingaw sa imo, o Jerusalem, magluyos lugod ang tawo kung kamot. Ang dila ko maputol kung ako man naging maraot sa imo. Ang dila ko dumukot sa sakong ngaragkag, kung dai ako makarumdum sa imo, kung dai ko paurugon ang Jerusalem sa sakuyang kaugmahan. Ang dila ko maputol kung ako man naging maraot sa imo. Matindog pa ang gabaw sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asing sa imong Espiritu. Pagbasa kang banal na Ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurabayan sa imo kagurangnan. Paglugsot hali sa bukid, sinunod si Jesus nin kadakol ng mga tao. Sarong dauton nagrani kay Jesus asin nakimahirap. Kagurangnan, kung buoton mo, malilinigan mo ako. Inunat ni Jesus ang sa iyang kamot, dinutan ang dauton, asin sinabihan, buot ko, malinigan ka. Asin tulos man sa nang nalinigan kan daot. Si Jesus nagsabi sa iya, dai mo ini ipag-usip sa ikiisay man, alagad magduman ka sa padi, asin magtao ka nin dulot susog sa ipinagbuot ni Moises, nganing patotoohan ninda na naumayan ka na. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa liwat mga tugang Diyos barhay na aga sa saendo gabos. Sa satuyang Ebanghelyo ngunya nadangog niya to ang ginibong pagpapaumay kan kagurangnan
sa saong lalaki na may helang na daot or leprosy. Kaitong mga tugang ano manahelang sa kublit kan tao, pig-i-interpretar kan kadaklan na ika isinumpa, na ika maati asin makasalan, kaya ika igwa kaanasiring na kahilangan. Dai katutugutan na makihalubilo sa imong kapwa. Asin dapat yaon ka sa nasa luwas kan banwa, or you are in the outskirts of the community because of your leprosy. You are not allowed to enter the community even in your own house or your own home to be with your family. You were considered as an outcast, or in other words, you are a dead man walking. Buhay ka pa, pero ginagadan ka na kan komunidad, huli kan sa imong helang. Alagad mga tugang, iba ang naging disposisyon kaining lalaking dauton. He defied the boundaries being set by the cultural norms during that time. Kanahiling niya ang kagurangnan, dai siya nagduwa-duwang magdulop sa satuyang kagurangnan. Asin, kan siya duutan kan kagurangnan, totoo mananggad na siya na umayan. Ang pagrani kaining dauton kay Jesus, asinan sa iyang pakimaherak, darakan sa iyang dakulang pagtubod sa kagurangnan. It is his faith that led him to bravely approach Jesus, even though it is not allowed for him to approach Jesus because he was unclean because of his sickness. Jesus did not only healed his physical sickness, dailang siya pinaumayan kan kagurangnan, kundi ibinalik sa iyan oportunidad na mabuhay kaibaan komunidad, asin haleon sa iya an kamunduan, kawaaranin paglaom, asin ansalang pagtubod na siya pinadusahan kan mahal na Diyos. Because he was already cured of his sickness, he was sent by Jesus to the priest in order to validate that his sickness is cured. Only then the priests during that time can let you incorporate or can let you return to your family, to your community.
Gaya baga kaitoan mga padi, mga quality control. Okay na ngaya ini. Pwede nang makabalik sa komunidad. Ninhuli tamarahay na. Mga tugang, an kasalan sa wong espiritual na kahilangan kan sa tuyang kalag. Asin maikukumpara niya to ini sa helang na leprosy. Sa mga kasalan na sa tuyang naginibo, kita garuman mga leproso o dauton. Nasusupog kita, namumundo, nawawaranin paglaom, asin pagmati niya to, garo kita pinapadusahan kan mahal na Diyos. Minsan sa atubang kan mahal na Diyos, sinasabi man niya to na maati kita, asin bako kita maninigo kan sa iyang pagkamuot. Alagad dain niya to kalingawan, na yaon ang danay na pagpapaumay kan Diyos sa satuya. An kagurangnan danay na yaon sa sato, asinan sa iyang mahuyo asin mahal na puso, andam asin danay na pinapatawad an satuyang mga kasalan. Ang tawong dauton na umayan kan siya dinuktan kan kagurangnan. Kitaman sa tahaw kan satuyang mga kakundian, asin kasalan, hinahalat kan satong kagurangnan, tanganing maduktan man niya kita asin mapaumayan. Alagad, igwa kitang aksyon, nakaipuhan gibuhon. Siring kan ginibo, kan lalaking dauton, magrani kita sa saiya. Asin panonin pagtubod, asin paglaom, hagadon sa saiya na paumayan kita sa satuyang kahilangan, espiritual, siring man pisikal. Lugod ang mahal na puso ni Jesus na danay na namumuot sa satuya, sa tahaw kan satuyang mga kasalan. Iyo man ang maging dalan niya to, tanganing maghinguan na maglakaw sa dalanin kabanalan, asin mabuhay na talingkas sa kasalan. Kung kita pinaumayan kan kagurangnan, asin pinatawad, lugod dain na kita magbalik sa dati niya tong buhay. Matindog po kita. Mga tugang idulot ta sa Diyos, an sa tuyang mga pangangaipo, hagadon ta sa iya na panoon niya kita nin pagkamuot, asinibahan kita sa dalanin katalingkasan, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. An Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing ikapasabot ninda sa gabos na tao ang pagtubod na si Kristo iyo ang aki ning Diyos,
na napadigdi sa pagtubos sa to. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na namamayo sa manlain-lain na banwaan, tanganing sindaman magtubod sa Diyos Ama, asin ki Hesu Kristo na sa iyang sinugo sa pagtubos sa to. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga dukha, mga naghehelang, nagtitios, tanganing sumarig sa pagtubod sa Diyos na namumuot sa inda, asin ki Kristo na nagtios, nagadan asin nabuhay liwat. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magpasalamat kan balaog nin pagtubod na inako ta sa mga misyonero sa huloy ng panahon. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, inagaw mo kami sa kagadanan asin kagadananin kasalan padagos mo manlugod kaming ilikay sa karatan, tanganing kami maging maninigong mag-ako kan sa imong balaog nin kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po para sa pagdulot. Inumaw ka kagurangnan, O Diyos ning gabos, na linalang ulita sa imo, pagkamatinao nagako kami, nintinapay na idinudulot, misa imo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay, pag umawo ng Diyos, pag umawo ng Diyos, pag umawo ng Diyos, sakod paman. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako man lugodin kagurangnan natang sa imong mga kamot para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo sa kapistahan ni San Ireneo, itaulugod sa mo, kan Eukaristiyang inian kamurawayan, asin pagkamuot sa katotoohan, makamtan lugod niya mo andaing sagkod na kaugmahan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran. Hulitaan dugong pinabulos kan palada na martir na si San Ireneo sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan an kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan mga bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, o sanas sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sanas sa kaitaasan. Maluhod taben ka, boss.
Kagurang na ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imo espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maninkali sa singirari pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin maginom kaini taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik iraray. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo, girumduma kagurangnan sa imo simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kay Banya, asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos doon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa rol daw, itaw mo sa muyang ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadaan asin ang kapangyarihan, siring manan kamrawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imo simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kaguragnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, magpatinaraohan kamo kan tanda kan katuninongan. Peace be with you.
Kordero kan Diyos. na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban tawi kami nin katoninongan. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang nan bako kong maninigo na ikamagdago sa sakuy ang harong alagad magtaram ka sana sinasakong kalag mao umayan. Jesus nakagurangnan kami sa imong namumutan. Ikan kusog, ikan buhay, bilog na hawak kasin kalag. Jesus nakagurangnan sa krus buhay mo idinusay ang simong hawak ang simong dugo buhay na daing kasakoran ikan tinapay na banan binaak para sa mogabos ikan narak na banan itinaw sa mogabos inumunin buhay. Jesus nakagurangnan ikaan sa muyang paglaom ikan kakanon sa langit gikan pagkakana kami kagurangnan ikan tinapay na panan binaak para sa mogabos ikan narak na banan itinao sa mogabos inumunin buhay. Mamibi kita, Matindog po. kagurangnan huli kaining mga banal na misteryo, patalubuon an samong pagtubod. Siring na si San Ireneo nakaabot sa kamurawayan, makaligtas man kami hulikan sa mong pagtubod. Inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin siya sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Ireneo, Obispo asin Martir, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, na Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Lakaw sa mga dalangin kinapan, si Jesus daron sa mga katawan.